Merhaba arkadaşlar. Doğaya çıktık. İnekleri otlatıyoruz yine. Doğa bir harika. Dağlar. İnekler sarıp çiçeklerin içinde otlanıyor arkadaşlar. Çobancılık da kolay meslek değil. Zor. Hele bizim için, bizim gibi yaşlılar için bayağı bir zor arkadaşlar. Ama ne yapacaksın? Söğüt ağaçları, karşıdakiler meşe, dağ armudu. Mera var da gidiyoruz yine de Allah'a şükürler olsun. Hava yağmazsa iş gene kötü. Ortalık kurak. Kavak ağaçları karşıda. Dağlarda çam ağacı, dağ eriği, meşe, dağ armudu. Buralarda ekin. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın ne kadar doğal, ne kadar güzel. Kaç tane kuş ötüyor. Hepsi farklı farklı. Sessiz kalıyorum kuş seslerini duyun diye. Kurbağa sesleri. Harika bir görüntü.
Değil mi arkadaşlar? Karşıda ceviz bahçesi. Şuraya da arkadaşım biri tel çekti. Çilek ekecek arkadaşlar. Allah'a şükür memleketimizde ne eksen oluyor. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.